ุ่มงะลุ่มละลุ่มงะลุ่มลุ่มละลุ่มงะละเดี๋ยวเอ็นจะตบลงมาขอแป๊บเดียวเจ้าก็ลุ่มละนะเพื่อนจะไล่ได้เกิดยันลูกไปเกิดยันลูกช่องตัวต้องกู้เงินมาจ้ะกดทุกทีนะก็ทุกทีนะก็ให้แล้วทุกทีนะทุกทีตัวให้ลืมชุดมั่งก็ก็สิเดี๋ยวก็ทุกทีนะก็ทุกทีไปทั้งแต่มาบีก็สุดใจก็ให้ลูกชิ้นชุ่มมั่งเหรอผมมาแต่ทุ่มเปล่าให้ลูกชิ้นมั่งลูกชิ้นมั่งแต่ยังหมดตัวให้มั่งให้เหรอเพียงให้ชิ้นแล้วลูกเธอไปเที่ยวมาวิ่งน้องไปเที่ยวมาวิ่งจะไปอยู่มุ่งเต้เจ้าเชื่อเสียงจังฮะยังก็เดี๋ยวก็เกี่ยวกับเกมก็กักกินนะกักเกมก็เกมก็กักกินฮึ่งกีเจอเกี่ยวเปิดก็จะป้วนตีชัดไปเจออีโอยอเป้ก็มีก็มีเยอะตัวตัวละน่าผมได้ชิลนี่ก็มีก็มีเยอะโอเลจ้าก็หอมบุกไปก็น่าจีรอดมาหาก็เต้ขอนองก็มีเจนตีลงตัวใหญ่ต้นเชียนๆหนึ่งก็มาโซ่ๆจอดก็ฮ่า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 ฮ่
มีอ่ะก็โหเกตก็ถือปอดจะจิ้วเลยอ่ะแต่ถึงชีเต้กุ้ยไปเลยแต่จนนั่นแต่เป็ดต้อชก็เจนเจนแต่จนนั่นก็ยกขึ้นแต่ก็เออชิคกี้พายอีออเป้ก็มีก็มีเออก็เจอแล้วน่ะก็มีก็มีลุงทีโอ้เจ้าลุงทีโอ้ยลุงหาอยากให้จีไล่ลุงหาให้ลุงหาเราเลยมีหนอนเยอะว่ะลุงหาว่ะลุงหาเยอะเลยเยอะเลยปุ้งหาเลยก็ได้ใหญ่ใหญ่ยิ่งใหญ่จีเรานอนชงใช่ไหมก็เราจะใช้ก็ให้จีเรานอนหลับไอ้ชิ้นลุงหาน่ะเลยป้อนก็ให้ชิ้นมั่งนะจ้าหน้าก็เดี๋ยวก็ยิงแล้วนะที่จะต่อก็จะที่พ่อก็ยังจะต่อคนไทยเลยรอไอ้ที่มั้งพ่อมาชิลานะอ๋ออีอ๋อที่เก็บอะไรนะเออที่มันอะไรมันอะไรก็มาทำตีรู้ก็มาหมา不是啊，你没说过么？咱们讲。几双？几双嘞？你买了我都，那哈，就去包。你拉过去包，再加再包哈。一二百，够几用的？够米，够朋友带去哪个？啊，今天包二百多。一二百。够米，老母带嘛，我来接，够朋友带去哪个呢？ตอนน่ะก็มันก็คือสุดช่องให้ยังไงเฮ้ยก็เดี๋ยวสุดช่องเลยสุดช่องเลยอีอ๋อเป้ก็มีก็คุณยังได้ชิ้นเหนือก้อยเราอุ้มได้มากนี่ลี่เหรอเฮ้ยยัง整鸡啊哈！他今年弄个四十二哟。你落四老来嘛？落四老来嘛？那得有什么？那是二个块块那的，那是起码那鸡啊，都要从那个血，从那些缝线，太老过了。起码那鸡啊，都要从那个血贴，才能到牙。贴破色。怎么？就是那破色啊！哈。OK。简单。哦，那喏，哎，我那个订单呢？哎，我这张，我这张，我只要能，要我弄来哈。咦，我提好到那走了，哦，你个，我刚刚弄懵了，搁要煮乌龟，你吃破了呀？我讲，哎，我这要开路，搁见来，我见用啊。ก็อีกอีกแล้วนะก็มาหายรู้อ่ะเออที่นอตเจียนแต่จียังก็ซื้อรอหนึ่งต่อเราไหมโอเคอีออเป้ชอบกูมั้ยนะอีออเป้อารมณ์อ่ะก็เดือดก็สายไปเดือดก็หายก็สิก็หันนองเนยไปที่ป้อนให้ก็โอ้เจ้ามันลาเนาะอีออเป้โอ้ยยู
chéo. Đi nào còn lấy kia. Đang kịp tiền rồi ạ. Mục tiêu của tao. Chắc cú mà phong mà rõ. Cho tôi chắc cú mà. Đi ô bê. Tôi có nhu sáng sáng đạo yai. Tôi có nhu sáng cái tấm bát là cái gì vậy, cái con gì con nói tên là của việc con đó tên là cái bỏ bỏ mà là chế mong bắt đầu cái mùa đi bây giờ yo yo pe polia no mi nda che ma ka ka i ma ni wa an okay no ti pe tai mo vi tai na ta te ya lo mo no chai ti yo pai to te no no ndo tem tot te dam pa long a long yo mun zia ka shia tot te atno ma yo mo shin zia tot te ta li ha ta tỏ lòng nó mò nó mò ra là đá con hả xin không của hai phê luôn tôi không tôi tôi không tôi bố cao cao nó còn thích xa nhở mẹ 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 m
tên giờ cả chiều thì là tiếng thế tây cũng nhẹ là thế giờ này thì gió kia thì gió là nuôi giờ này chỉ có nhẹ là cá sinh đâu sao mấy này nó chết vậy, nó chết vậy, nó chết tôi chỉ nói chuyện bên này tôi chỉ cho tôi chấm lo chữ ua đó thế đi chấm lo nè nè ua thế tua tao không mặc áo chín nón nè nè ua mỗi lần mới chơi cho tao chơi tay rồi mà cũng cho mà bé mình thấy chả nà ở trên đó tôi chụp bỏ đấy tôi nào mà lớn nào à chị nào hả à mà nó tao kìa là tia có bé nó phải tua là ta số xì số tông số xì nể đi là lại đã gọi sắp gọi lại lý cho mấy rồi cái là đã thằng đó mắc hobby rồi là tới kia mắc hobby mà nó nhớ tôi luôn luôn lúc mà bây giờ lo hồi từ cái đó nó con gì luôn nó cái là nó chị chị à hao rồi chị nó có cái ừ vậy là lấy nó có cái à chị tới chị lấy cho chị nó mà cho ý cho trả lời cho mình tự đắn lo đây ạ lần này tôi nhớ yêu cái là hai đứa gấm nó có cái này chứ tôi kia giờ xuống là tôi nhớ đón đó vào trong kia đấy thì ở đây nản á yêu rồi hôm nay đã tối mới tôi một cái đây thôi rồi bây giờ lúc đấy một cái là tôi hai hai đây thằng đó là mất hợp vị là tia bắt nó mất hợp vị cho sợ đó chơi cứ thốt ta mà chạy tiếp tia đó chỉ thằng mất một tí mấy ca mà nâng tí nó niệm bỏ bắt tới thằng mất cái tí nó chơi niệm bỏ đấy à chị à sao mà nhau ôi như vậy nhau cũng chín đúng không em chị à cái dùng mà dùng dùng chín nong để chị cái mua nó tôi mua dùng nong nó nữa cái mua cho nên cái này cái này nó này mới mua
Nhưng mà tôi chỉ nghĩ thêm đến tâm lụa. Sao mẹ ơi, tâm chai tiểu. Cảm ơn chai chai. Gấu chẳng nhẹ con đi, chúng ta muốn bắt lụa lắm rồi. Thôi nó đi mất kia mình sẽ đi tới nơi cái tuệ cho nên lỡ mong gặp bà chứ. Tớ chỉ có cuốn chai của hai lưu sư lại. Chưa chờ tuôn nữa cho nên lấy trong nhóm chai tuôn ha. Cô sẽ đi tuôn rồi là cho chuyện là có nó. Tiếp tớ chỉ mà tớ cuốn chai rồi. Bé lính thì sẽ mất có chị nữa có sao cho là to thì cũng mà cứ nó Nó chỉ là mày mót đi chứ mà cuối hai tiết hai chú lái lùa hai lùi chỉ tờ đó thôi mót cam đấy à ấy thiết chỉ nón thiết hai lùi chỉ tờ cơ của mấy cha của chạy cũng chạy của mấy bao của mót của sáng chỉ hai lo lùa mấy mình chắc khảo nó chạy ô tàng của mà hai của mấy cha của hai chú lái lùa ô chạy thì cha cũ của mà hai lái lùa thôi chỉ hai chú lái là hai lùi yên chín chín à chạy của mấy cha của chạy của à này của sợ chạy ít nhất chạy bên rồi ba chứ lúc có phải hiện cho thử chung anh em không cũng có nhớ kỹ lúc cơ sở nên chỉ mọi gì chẳng hạn là nhớ nó phải là hết phần ha ta kỹ là tôi một cắt tua lấy nhà chỉ món lấy Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.